Уӕ изӕр хорз. Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм нӕ хъӕуты цардыл. Цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ разы цӕмӕй не сты, уыимӕ алы хъӕу дӕр вӕййы адӕмы зӕрдӕтӕ цӕмӕй рухс кӕнынц, ахӕм хабӕрттӕ. Емӕ цалынмӕ нӕ сӕрмагонд ныхасмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ ма уын ахӕм хъусынгӕнинаг. Кусын ӕм сӕрмагонд телефон, уырдӕм уӕ бон фыссын у хъуыдытӕ, стӕй уӕ цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Курдиӕттӕ, фарстатӕ фыссӕн и WhatsApp ӕмӕ Telegram-ы номыр уынут уӕ экрантыл. Кӕмфӕнды ма цӕрут, уӕддӕр уӕм не сфӕлдыстадон къорд ацӕудзӕн ӕмӕ бацархайдзӕн уӕ фарстатӕн дзуапп ссарын. Рагӕй нал бабӕрӕг кодтам Мӕздӕджы район. Нӕ программӕйы фӕлгӕты ма дзы фӕстаг хатт уыдыстӕм раст апрелы. Уыцы рӕдыд сраст кӕндзыстӕм аизӕр ӕмӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм районы хъӕутӕй иуыл, станицӕ Луковскийыл. Дзурдзыстӕм та йыл Мӕздӕджы районы зӕххы фарстаты хайады сӕйраг специалист Абайты Сосланимӕ. Сослан, дӕ изӕр хорз. Бузныг, суанг нӕм Мӕздӕгӕй кӕй схӕццӕ дӕ, уый тыххӕй. Фӕндаг зын уыди? Нӕ. Ӕнцонӕй схӕццӕ дӕ. Ӕхсызгон. Зӕгъ-ма, уӕдӕ, Сослан, станицӕ ахӕм ном цӕмӕ хӕссы? Мӕздӕджы фидар аразгӕ паддзах Екатеринӕ хъазахъхъӕн зӕххытӕ лӕвӕрдта Терчы галиу фарсыл. Ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй иу ран Терчы фӕзилӕны ӕрбынат кодтой донӕй ралидзӕг хъазахъхъаг ӕмӕ сӕ станицӕ схуыдтой Луковский. На излучении Терека. Ӕрдыны хуызӕн уыд доны был ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. А, ома, уӕддӕр Терчы дон зылынтӕй дзы кӕй цыди, уый тыххӕй? Ага. О, мама, знауи исты ахӕм верси кӕй хонынц, ахӕм цӕуылмӕ схуыдтой афтӕ? Ахӕм верси ма имӕ Волгограды рдыгӕй ма иу Луковский губерния уыди ма иуырдыгӕй цы хъазахъхъ ралыгъди, уыдон сӕ мадам уый тыххӕй схуыдтой сӕ хъӕу Луковский. Ома Волгограды дӕр ахӕм хъӕу хуынди? Ӕмӕ уыцы цӕрджытӕ ралыгъдысты Мӕздӕджы районмӕ, уым ӕрбынат кодтой? Луковский губернийӕ хуыдтой. Мӕ цӕрджытӕ Мӕздӕджы ӕрбынат кодтой ӕмӕ йӕ уыцы ном дӕр семӕ рахастой уымӕ. Афтӕ уыди. Мӕ уӕд ахӕм хабӕрттӕ ма фехъуыстай, мӕ зӕгъынц ма афтӕ, мӕ уый баст у Луковскийы ном сыгъдӕг Лукайы номимӕ. Стӕй мӕнӕ ды кӕй загътай, уый Терчы дон дзы уыцы ран йӕ хъӕу кӕм ӕрбынат кодта, уым зылын-мылынтӕ цӕуы, ӕмӕ дам ома дзырд Лука нысан кӕны зылын-мылын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Луковскӕй схуыдтой, стӕй иннӕтӕ ма хъӕдындзтӕ дам дзы бирӕ сагътой. Ахӕм верси дӕр и, фӕлӕ ну, хъӕдындзӕн ницы фехъуыстон, фӕлӕ ӕндӕр халсартӕ куыст кӕнынц. Пъамидормӕ джитъри. Ма ер тӕккӕ уыдонмӕ раздӕхдзыстӕм, пъамидортӕм дӕр, джитъритӕм дӕр, фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ, стӕй нӕ уый хъӕуы цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ер ацы хъуыдытӕй растдӕр кӕцы у, цӕгдзинадмӕ хӕстӕгдӕр кӕцы у хъӕуы номы тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ фыццагон кӕй загътон, уый тыххӕй. О, дон дзы зылын-мылынтӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй рахуыдтой Луковскӕй, нӕу дзырд Лукайы. Уый та нысан кӕны зылындзинад. Не студийы нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинад телефоны бон ӕрбадзурын ӕмӕ фарстытӕ раттын нӕ уазӕгмӕ. Загътам уӕдӕ нӕ пъамидортӕ ӕмӕ дзы джитъритӕ зайын кӕнынц, хъӕдындзтӕ та нал уӕдӕ? Ӕви дзы никуы зайын кодтой хъӕдындзтӕ? Хъӕдындз никуы, адон теплицӕ халсартӕ куыст кӕнынц ма. Пъамидормӕ джитъри сӕ тӕккӕ йед у. Стӕй хъӕдындзӕн хъӕуы фылдӕр вегетационный период кӕй хонынц, ахӕм. Майыр Мӕздӕджы бӕлвырддӕр та Луковскийы зӕххытӕ хуыздӕр сты халсартӕн, хъӕдындзӕн ӕмӕ пъамидорӕн. Нӕу, фӕлӕ адӕм уыдоныл сахуыр сты, рагӕй дӕр уый куыст кӕнынц ма сӕ традицион куыст уый у. Мӕ сӕ хъармгӕнӕнтӕ цӕмӕ кӕнынц? Науи хурмӕ сӕ нӕ байгом кӕнынц? Рагон уалдзӕджы сагъд вӕййынц ма рагон уалдзӕджы цӕмӕй ӕхсӕв уазалтӕ ма баййафой мӕ уой тыххӕй. Мӕ раздӕр цӕмӕй срӕгъӕд уой. Мӕйр афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ нӕ Сослан ӕрдзы теплицӕйы куыст кӕны алы дыккаг адӕймаг дӕр, алы ӕртыккаг дӕр куыдтӕм кӕсы? Ӕви дзырдӕн зӕгъӕм, цас цалӕй дзы цӕрынц, нӕ, уыдонӕй ӕрмӕстдӕр дзырдӕн зӕгъӕм, дыууын адӕймаджы ӕви цас? Зоныс уыцы хабӕрттӕ? Бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕм ис? Бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕм нӕй, ну, уый тыххӕй ма иуылдӕр ой куыст нӕ кӕнынц, чи дзы кӕм кусы, чи воинский хайадтӕ, чи МВД-йы хайадтӕ. Фылдӕр дзы адӕм ӕфсӕддонтӕ сты? Алыхуызон куыстытӕ кӕнынц. Ӕмӕ дзы фылдӕр та цавӕр куыст кӕнынц цӕрджытӕ станицӕйы? Ну, мӕнӕ сӕ подсобный хозяйствоты куыст кӕнынц, мӕнӕ цы куыст кӕнынц, сӕ фылдӕр. Мӕнӕ цы куыстой? Халсарты куыст. Уӕд афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ Луковскийы станицӕйы цӕрджытӕ сӕхи дӕр, стӕй ма район дӕр ӕфсадынц халсартӕй. Ну, мӕгуыр, мӕгуыр никуы уыдысты. Абон дӕр сӕ бюджет сӕхи фаг у, ахӕм ӕппӕлинаг уавӕр районы иунӕг хъӕу дӕр нӕй. Ма ома уыцы ӕхцатӕй сӕ бон базилын цӕмӕ вӕййы? Нӕ уый уыцы хъӕуы нӕ цӕрыс, уый ӕмбарын у, гӕнӕн ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр нӕ зоныс, фӕлӕ кӕддӕр барвыстой махӕн Луковскийы тыххӕй радзурыны тыххӕй нӕ, уӕд афтӕ сыл бӕстондӕр аныхас кӕнӕм. Цы аразынц сӕхи ӕхцайӕ Луковскийы станицӕйы разамынд, администраци? Администраци. Ну, хицауад. Хъӕуы хицауад. Ӕхца цӕуыл хардзгонд цӕуы? Бюджетмӕ сӕм цы ӕхца цӕуы, уыдонӕй хъӕуы цӕрджыты хорзӕн ӕмӕ цӕмӕй сӕ цард фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй арӕзт цы цӕуы хъӕуы? Сӕ уынгты освещениимӕ, стӕй сӕ Мӕнӕ боны цы проблемӕтӕ вӕййы бонӕй-бонмӕ сӕ уыдоныл сӕ хардз кӕнынц. Кӕм коммунал, кӕм коммунальный хабӕрттӕ, кӕм детский сады хабӕрттӕ, кӕм скъолайӕн. Ахӕмтӕн. Ӕмӕ рӕвдауӕндоны ма скъолайы цавӕр хабӕрттӕ лыг кӕнын фӕхъӕуы? Ну, коммуналон службӕтӕ зонӕм нӕ, кӕмдӕр цыдӕр рӕстытӕ, кӕмӕндӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис, уыдон аиуварс кодтой. Фӕлӕ рӕвдауӕндоны ма скъолайы уӕд цавӕр проблемӕтӕ вӕййы? Цӕимӕ сӕмбӕлынц? Ну, рӕвдауӕн бон доны вӕййы сывӕллӕттӕн кӕм хӕринаг, кӕм подаркӕтӕ кӕнут та кӕм. Ӕмӕ ома, ома хӕринӕгтӕн ӕхца хардзгонд цӕуы хъӕуӕн йӕхи бюджетӕй. Уый зӕгъынмӕ хъавыс? Кӕннод та исты ахӕм мероприятитӕ. Бӕрӕгбоны мероприятитӕ. Ну, скъолайы ма тӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр дзурдзыстӕм, уымӕн нын уыдзӕни сӕрмагонд ӕрмӕг. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Сослан хӕрз цалдӕр боны фӕстӕ дзы уыдзӕни бӕрӕгбон. Нӕ? Уый цавӕр бӕрӕгбон уыдзӕни, кӕд гӕнӕн уӕд ма нӕй бӕлвырддӕр радзур. Луковский цавӕр бӕрӕгбон уыдзӕн? Бӕрӕгбон уыдзӕн ӕстӕм сентябры. Хъӕуы бӕрӕгбон. Ӕмӕ цы вӕййы, цы дзы вӕййы? Мӕнӕн ӕй дзуры, искуы дзы уыдтӕ ды дӕхӕдӕг, Сослан, уыцы бӕрӕгбоны? Никуы. Куыдтӕм кӕсы, цы дзы фӕцӕуы? Ермана тагъд ӕхсӕрдӕсӕм сентябры нӕ дзырдӕн зӕгъӕм уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбон. Стӕй ма нӕ республикӕйы бон дӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ер Луковскийӕн та ӕстӕм сентябрь уыдзӕн йӕ бон. Йӕ райгуырӕн бон уыдзӕни. Ӕстӕм сентябры Луковскийыл ссыхӕст уыдзӕн 248 азы. Аст азы? Уый гыццыл нӕу. Мӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, уазджытӕ дӕр бацӕудзысты. Терчы хъазахъхъы Ӕппындӕр тыхсгӕ ма кӕс, Сослан. Хъазахъхъӕгты дӕр дзы уыдзысты. Мах иууылдӕр адӕм уыстӕм, удыгас адӕм. Ӕмӕ тыхсын дзы ӕппындӕр нӕ хъӕуы. Мемӕ ныхас кӕн, ӕндӕр ницы. Нӕ телевизормӕ кӕстӕр ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты ис Мӕздӕджы районы зӕххы фарстаты хайады сӕйраг специалист Абайты Сослан. Сослан, ныртӕккӕ уӕдӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ нӕ, нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты Мӕздӕджы районы, бӕлвырддӕр та бабӕрӕг кодтой Луковский. Мӕ рӕсугъдгӕйӕ нӕ уацхӕссӕг куы рбацыди, куы аныхас кодта Луковский администрацийы хицауадимӕ, уӕд загъта, мӕн фӕнды Луковскийы цӕрын, зӕгъгӕ. Цӕй тыххӕй йӕ куы бафарстон, уӕд, дам, дзы алцыдӕр хорз у. Тӕккӕ бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ Сослан аныхас кӕндзыстӕм, хорзӕй дзы цы и, ӕмӕ нӕ уацхӕссӕджы уым цӕрын цӕмӕ бафӕндыди, ууыл. Луковский поселокки ес еунӕг скъола ӕма хӕссуй Сергей Останини ном. Сергей ӕхуӕдӕг дӕр ахур кодта ачи скъолай, уой фӕсте ба си куста ОБЖ-й ахургӕнӕгӕй. Куста ӕдасдзийнадӕ гъӕуай кӕнуни служби ӕма ахӕстони ихӕс ӕнхӕст кӕнгӕй фӕццӕф ӕй ӕма фӕммард ӕй. Кӕд ечи уӕззау хабарбӕл рацудӕй ӕнзтӕ, уӕддӕр хъӕбатӕри ном иронхгонд не рцудӕй. Школе станицы Луковской. Ацы скъола хӕссы Сергей Останины ном. Ам ахуыр кӕны йӕ чызг дӕр ӕхсӕзӕм къласы. Сӕ цӕст нӕм тынг дарынц ӕдасдзинады хъахъхъӕныны службӕ. Луковскийы скъолай ахур кӕнуй 700 сувӕллонемӕй фулдӕр. Кӕд поселок еунӕг скъола ес, уӕддӕр фӕстегӕй нецӕмӕ изайуй. Чи ӕ бакаст, чи ба ӕ хурфӕ. Ӕрӕги федералон программӕмӕ гӕсгӕ скъолай цалцӕггонд ӕрцудӕй спортивон зал дӕр. Сувӕллӕнттӕн балхӕдтонцӕ ефтонгадӕ, цӕмӕй ахурдзаутӕ фулдӕр бауарзонцӕ спорт. Деси айдагъ ачи зал не фтауй, фал ма скъолайӕн ӕ фӕсте ӕрӕги райгон ӕй спортивон фӕзӕ, кӕд айдагъ скъоладзаутӕ нӕ кастӕнцӕ ӕнгъӕлмӕ. Ачи спортивон фӕзӕ Луковской фӕззиндтӕй анзи размӕ. Кусти цудӕй ӕртӕ анзей медӕгӕ ӕма нин куд радзурдтонцӕ администраций, уотемӕй ибӕл багъудӕй 5 милуан соми. Конд ӕрцудӕй фӕстаг домӕнтӕмӕ гӕсгӕ. А зӕнхӕбӕл ин байтудтонцӕ уӕхӕн резинӕ, кӕцибӕл лецгӕ-лецгӕй къах гургӕнӕ кӕнуй. Алли изӕр дӕр ардӕмӕ раледзумӕ ӕма хе раерхӕфсумӕ ӕрбацӕуй хъӕбӕр берӕ фӕсевӕд удта хестӕр адӕн. Сергей Останини номбӕл скъолай сувӕллӕнтти райрӕзтӕн алчидӕр ес. Мӕнӕ нур дӕр ами цӕуй ӕцӕг профессионалон тренировкӕ. Луковскийӕн е алли къумтӕй дӕр ардӕмӕ цӕунцӕ, зийнадӕ нӕ кӕнунцӕ, нӕ сувӕллӕнттӕ, нӕ ба ниййергутӕ. Ами еунӕг дзюдобӕл нӕ ахур кӕнунцӕ. Ами ес футбол, легкая атлетика ӕма тэквондо. Ахурдзаути арӕх рарветунцӕ дуйнейон еристӕмӕ. Кӕчитими исунцӕ фиццаг. Мӕн зӕрдӕмӕ дзюдо тынг цӕуы. Ардӕм цӕуын къуыри ӕртӕ хатты. Мӕн фидӕны фӕнды суӕвын тренер ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кусын. Куд зӕгъунцӕ Мӕздӕги райони фӕсевӕд, уотемӕй сӕ рӕстӕг кӕми рарветонцӕ, уӕхӕн бунӕттӕ станич берӕ ес. Ӕрмӕстдӕр гъӕуй иссерун зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр ка ӕй, уӕхӕн. Саулохти Лана, Суанти Алан, Иристон ТВ. Е уый уыди скъолайы кой ракодтам Луковский нӕ Луковский уый у иунӕг скъола ӕмӕ нын загътой тынг диссаджы скъола у зӕгъгӕ нӕ уый видео ӕрмӕджытӕй мӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй дӕр бӕрӕг у йӕ ӕддаг бакаст дӕр мидӕгӕй дӕр дзӕбӕх у дӕумӕ куыд кӕсы Сослан цӕмӕй хицӕн кӕны йӕ иннӕ скъолатӕй ацы скъола районы иннӕ скъолатӕй нӕ афтӕ тынг дзы раппӕлыдысты йӕ бакастӕй фӕлӕ дӕумӕ та куыд кӕсы цӕмӕй хицӕн кӕны Бирӕ фӕсивӕд дзы ахуыр кӕны 700 сывӕллонӕй фылдӕр. Луковский йӕхӕдӕг дынджыр хъӕу нӕ? Дынджыр хъӕу. Ӕмӕ дзы цал адӕймаджы цӕры? 5000-ӕй фылдӕр. Фӕсивӕд дӕр дзы бирӕ и. Стӕй федтам мӕнӕ дзы алыхуызон спортивон къордтӕ ис. Нӕ? Ды дӕхӕдӕг арӕх вӕййыс Луковскийы? О. Цӕргӕ та нӕ уый Мӕздӕджы кӕныс. Мӕздӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Сыгъдӕг хъӕу у, стӕй сӕ адӕм дӕр ӕгъдауджын адӕм сты, кусаг адӕм сты ӕмӕ уазӕгуарзон адӕм сты. Ма иннӕ хъӕуты афтӕ нӕу? Уазӕгуарзон не сты Мӕздӕджы иннӕ районты хъӕуты? Сты уыдон дӕр. Уӕдӕ адон уӕлдай афтӕ цӕмӕ сты, дӕумӕ гӕсгӕ? Горӕтмӕ кӕд хӕстӕг сты, уой тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, горӕтмӕ хӕстӕгдӕр сты, сӕ тыхстдзинӕдтӕ дӕр къаддӕр уый тыххӕй. Уымӕй дӕр у. Ды дӕхӕдӕг цӕрыс Мӕздӕджы, нӕ? Ӕмӕ уӕд рацӕуис цӕрынмӕ Луковскимӕ? Дӕр зӕгъӕм, дӕ куыст дӕр Луковскийы. Рацӕуин уӕдӕ. Куысты тыххӕй. Нӕ уый та дӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕм зӕгъы цӕрын? Ныр кӕм цӕрын, уой нырма. Ома, нӕ уый йӕ зонын, нӕ, ӕмӕ раздӕр цардтӕ Ирыстоны дӕр нӕ, фӕлӕ нӕм ӕндӕр бынаты цардтӕ, нӕ, Уӕрӕсейы? Ирыстоны. Ирыстоны цардтӕ? А, мӕ Мӕздӕгмӕ та уый фӕстӕ ацыдтӕ. Ага, хорз. Ерма иу ахӕм фарста. Фӕстаг рӕстӕг бирӕ ныхас цӕуы ууыл, цӕмӕй Мӕздӕджы район раздӕр куыд хъӕздыг район уыди, нӕ? Мӕ бӕркадджын ногӕй та дзы ахӕм саразӕм, зӕгъгӕ. Уымӕ йе ргом аздӕхта нӕ республикӕйы разамынд дӕр. Вӕййынц уӕдӕ Цӕгат Кавказы хӕстбарджын минӕвӕрттӕ дӕр министрадӕй, Цӕгат Кавказы министрадӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ дзы цӕуы хорзырдӕм, дӕхӕдӕг кӕй уыныс, уыдон? Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы нӕ арӕхдӕр нӕ райдыдта бӕрӕг кӕнын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Гыццыл раздӕр нӕ абӕрӕг кодта полномочный представитель Матовников. Мон цавӕрдӕр зӕрдӕтӕ бавӕрдтой. Сослан, ныфсытӕ бавӕрдтой. Такӕ уыдоныл аныхас кӕндзыстӕм, уӕд бӕлвырддӕр уый уыдзӕни рекламӕйы фӕстӕ. Мӕздаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм Мӕздӕджы районы станицӕ Луковскийыл. Не студийы уазӕг та у Мӕздӕджы районы зӕххы фарстаты хайады сӕйраг специалист Абайты Сослан. Сослан, ӕрдӕбоны ныхас баурӕдтам ууыл, ӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд дӕр, стӕй бӕстӕйы разамынд, разамонджытӕй дӕр минӕвӕрттӕ уыдысты Мӕздӕджы районы ӕмӕ загътой, район, район рӕзтыл хъӕуы кусын, зӕгъгӕ. Бӕлвырддӕр цавӕр мадзӕлттӕ конд ӕрцӕудзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг, цӕмӕй район рӕза, цӕхӕртӕ кала, уый тыххӕй? Мӕнӕ ног фӕндаджы кой ракодтой. Цыбыр фӕндаг нӕ республикӕйы территорийыл чи цӕудзӕн. Ома Мӕздӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу чи бӕтдзӕн уыцы фӕндаг хӕсты. Науи на телевизормӕ кӕстӕй ӕвӕццӕгӕн зонынц, уый ацӕудзӕни Бӕтӕхъойы хъӕуыл ӕмӕ Хуры хъӕуыл. Хуры хъӕуыл. О. Ӕмӕ ма Ерзах Сослан, Иросфӕндаг куы саразой, уӕд цӕрджытӕн дӕр кӕйдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, сӕ фӕндаг фӕкъаддӕр уыдзӕн Мӕздӕгмӕ цӕуынӕй. Цас къаддӕр фӕуыдзӕн, рӕстӕг цас хардз кӕндзысты ныр? Арӕзт куы рцӕуа, уӕд. Рӕстӕгмӕ сахат ӕмӕ 10 минуты. Ныртӕккӕ у 2 сахат бахардз кӕнын, цӕмӕй Мӕздӕгӕй горӕтмӕ бахӕццӕ уа. Километрмӕ гӕсгӕ 100 километр ӕндӕр нӕ уыдзӕни. Ныртӕккӕ у та 130 километрӕй фылдӕр. Уыдот кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр цӕудзыстӕм. Мӕнӕ зивӕгӕй. Ӕмӕ куыд райдайдзысты кусын? Ныртӕккӕ йын проекты куыстытӕ цӕуы. Мӕнӕ ныфс бавӕрдтой 2000. Уый ног аз уыдзӕни, нӕ? Ног аз уыдзӕн. 2010 азы йыл кусын райдайдзысты? 2010 азы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уыцы программӕ у федералон, республикӕйы программӕ нӕ хауы. Федералон программӕ у республикӕйы ӕрмӕстдӕр проекты куыстытӕ кӕны. Ӕмӕ Матовников ам куы уыди, уӕд сӕрмагондӕй уыцы фӕндаджы тыххӕй дзырдта? Район куы бабӕрӕг кодта, уӕд? Уыцы фӕндаг дӕр ма районы мидӕг цы фӕндӕгтӕ и, тынг ӕвзӕр уавӕры сты нӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ ныфсытӕ нын бавӕрдта баххуыс кӕнынмӕ. Науи ма айразмӕ мах не сфӕлдыстадон къорд Мӕздӕджы районы куы уыди, нӕ программӕйы разӕй загътон, уыди апрелы уалдзӕджы, нӕ? Ӕмӕ уӕд цӕрджытӕ бирӕтӕ хъаст кодтой, фӕндӕгтӕ ӕвзӕр кӕй сты, уый. Ӕмӕ кӕнынц там сӕ араздзысты, нӕ? Фӕлӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй хъуамӕ ацы аз сарӕзтаиккой 41 фӕндаджы, фӕлӕ дзы скодтой ӕрмӕстдӕр ӕртӕ. Ӕртӕ фӕндагмӕ йеддӕмӕ нӕ базылдысты, нӕ, йе рбӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Уый цӕимӕ баст у? Уый баст у уый тыххӕй ма дзы къуылымпыдзинӕдтӕ цӕуынц, мӕнӕ ацы йедтӕ кӕй хонынц. Контрактный системӕ уым къуылымпыдзинӕдтӕ цӕуы йӕ мидӕгмӕ, уыимӕ баст у. Уый мӕстӕй цалынмӕ уыцы хабӕрттӕ цыдысты, уӕдмӕ зымӕджы сезон ӕрцыдмӕ конд не рцыдысты. Ӕмӕ сӕ равзарӕн афтӕ зын цӕмӕ у? Цавӕрдӕр домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц уыцы мӕнӕ тендертӕ хъуамӕ чи рамбула, уыцы куыстуӕттӕ ӕви цы? Цыдӕр куыстытӕ сӕ бон бакӕнын нӕ вӕййы, цавӕрдӕр программӕ, пъланмӕ цавӕрдӕр мадзӕлттӕ бахӕссын сӕ бон нӕ вӕййы, цӕмӕ афтӕ рауайы. Ӕмӕ сӕ бон нырма равзарын нӕма баци ахӕм компани, мӕ фӕндӕгтӕ чи сцалцӕг кӕндзӕни. Тендертӕ рамбулынц тендермӕ, стӕй отказ дӕр фӕкӕнынц. Чи куыстуат йӕхӕдӕг тендер чи рамбулы, уыдон? Уыдон. Ма йе рдзырдӕн зӕгъӕм, уыцы тендертӕ куы нӕ ӕмбуликкой, нӕ, фӕлӕ сӕ йе район йӕхӕдӕг куы аразид уыцы фӕндӕгтӕ, уӕддӕр дзы уавӕр афтӕ уаид ныр дӕр? Уаид хуыздӕр. Нӕхимӕ чи кӕны фӕндӕгтӕ, ахӕм организаци Мӕздӕджы дорожный ремонтно-строительный управлени, асфальтный завод дӕр дзы ис, щебенкӕ чи аразы, ахӕм бынӕттӕ дӕр имӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уаид хуыздӕр. Фӕлӕ сымах цы нырыккон домӕнтӕй уыдонӕн сымах дӕр дзуапп дӕттут, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут нӕ тендертӕ кӕд рамбулдзысты ӕмӕ сӕ чи рамбулдзӕн ӕмӕ чи скӕндзӕн, уымӕ? Адӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ фӕндӕгтӕ сын кӕд скӕндзысты еумӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уын зӕрдӕ бавӕрдтой ног азы дӕр нӕ фылдӕр ӕхца радих кӕнынӕй ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ цас сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ кӕмыты уый бӕрӕг у? Кӕцы рӕтты, кӕцы бынӕтты, районты? Районты хъӕуӕй хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сты гыццыл. Куыд дын ӕй зӕгъон, дзӕбӕх состояни. Хъӕуты мидӕгмӕ, горӕты мидӕг тынг ӕвзӕр состояни сты ӕмӕ фыццаг иудон кӕнинаг сты. Понятно, хорз. Бамбӕрстон. Сослан, рахизӕм уӕд нӕ иннӕ видео цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ нӕ. Аныхас кӕндзыстӕм ныр та амбулаторийы цы уавӕр и, ууыл, Луковскийы амбулатори. Ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ уацхӕссӕгӕн, табуафси, кӕсӕм экранмӕ. Луковскийи амбулаторимӕ сӕ ӕнӕнездзийнадӕ фӕххуӕздӕр кӕнунмӕ цӕуй ранимайгӕй 6000 адӕймагемӕй фулдӕр. Ами косуй терапевттӕ, сувӕллӕнттӕ ӕма дӕндӕгути дохтиртӕ ӕма акушеркӕ. Урумти Алинӕ ӕй терапевт. Фондз анзей медӕгӕ лӕггадӕ кӕнуй поселоки цӕргутӕн ӕма ӕ хъаурӕ ӕвгъау некӕмӕн кӕнуй. Бацӕуынц, мах сын сбарӕм сӕ туджы ӕлхъывдад, райсӕм анализтӕ, скӕнӕм кардиограммӕ. Дарддӕр сӕ арвитӕм специалисттӕм. Амбулатори куд гъӕуй, уотӕ цалцӕггонд рагӕй дӕр нӕбал ӕрцудӕй. Хецауадӕ ма спонсорти фӕрчи сӕ бон куд фӕууй, уотӕ имӕ базелунцӕ. Амбулаторий косуй тагъд ӕнхуси машинӕ дӕр, ӕма цуппар сахаттей уӕнгӕ цӕуй адӕммӕ. Ӕцӕг косгути фулдӕр тухсун кӕнуй ӕ уавӕр. Ӕй зӕронд ӕма арӕх басӕттуй. Хуастӕмӕ гъӕуагӕ дӕр мадта нӕ нцӕ. Чидӕр гъӕуй, уой син дӕттуй Мӕздӕги поликлиникӕ. Фыццаг ӕххуысӕн дӕтты нӕ поликлиникӕ, нӕ хицауад, алцыдӕр нӕм ис, ницы хъуаг стӕм. Цы нӕ фӕхъӕуы, уыдонӕн рӕстӕгмӕ раттынц. Иннӕ хостӕ, инвалидтӕ чи сты, иннӕ льготниктӕ, уыдон та хостӕ исынц поликлиникӕйы уылты, федералон льготы уылты, стӕй регионалон льготӕты уылты. Амбулаторийы фадӕттӕм гӕсгӕ специалисттӕ ами хъӕртуй, сӕйгитӕ гъӕуагӕ нецӕмӕн нцӕ. Ӕрмӕстдӕр ма адӕни тухсун кӕнуй ӕхсӕвӕ изайӕни фадат ке нӕййес амбулаторий, ейӕ. Фал гӕнӕн ес, федӕни ечи фарста дӕр ӕрцӕуа лухгонд. Махмӕ ис ахӕм хъуыдытӕ, адӕмы населениемӕ дӕр ис. Бӕргӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй ам уа дневной стационар, фӕлӕ амбулаторийы фадӕттӕ нӕ бар нын нӕй амбулаторийы фадӕттӕм гӕсгӕ. Нӕ фаг кӕны кабинеттӕ, чи ис, уыдон дӕр цалцӕг кӕнын хъуаг сты. Луковскийы амбулаторий косуй 15 адӕймагемӕй фулдӕр. Ӕма кӕд естӕмӕ гъӕуагӕ ӕнцӕ сӕ кусти медӕгӕ, уӕддӕр сӕ медбилход ӕма лигъз дзурдӕй дзӕбӕх кӕнунцӕ адӕни гъӕнджийнӕдтӕ. Саулохти Лана, Суанти Алан, Иристон ТВ. Сослан бакастыстӕм йӕ рацӕрмӕгмӕ нӕ ӕмӕ нын куыд зӕгъынц адӕм, стӕй дохтыртӕ сӕхӕдӕг дӕр. Афтӕмӕй адӕмы фӕндид, цӕмӕй дзы уа усагау дневной стационар кӕй хонынц, нӕ уымӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа ӕрбацӕуын, ӕмӕ сын капельницӕтӕ скодтой, цавӕрдӕр уколтӕ сын скодтой. Мӕнӕ рынчындоны хуызӕн ӕрмӕст дзы хсӕв нӕ ныллӕууыдысты, фӕлӕ сӕ дзӕбӕх кӕнынц уым. Мӕ сӕ фӕндид ахӕм уавӕртӕ сын куы уаид йе уый. Йе уыцы хъуыддагӕн саразӕн и? Луковскийы. Ну, гыццыл раздӕр куыд загътон, Луковскийы хъӕу Мӕздӕгмӕ тынг хӕстӕг. Мӕ Мӕздӕджы поликлиникӕ, районы поликлиникӕйӕн йӕ бон у лӕггад кӕнын Луковскийы цӕрджытӕн дӕр. Ӕмӕ уымӕ уӕд уыдонӕн сӕ бон у Мӕздӕгмӕ цӕуын? О. Ӕмӕ сын нӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уырдӕм фӕцӕуынц, нӕ? Мӕздӕгмӕ? Сӕ фылдӕр у. Фӕлӕ сӕ нӕ уый афтӕ фӕндид, нӕхимӕ дам куы айдой. Ну, иугӕр район афтӕ баныхас кодта, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыцы уынаффӕйы нӕ аивӕн нал и. Нали? Исхуызы. Стӕй ма загътой, сӕ тагъд ӕххуысы машинӕ зӕронд кӕй у ӕмӕ цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый. Уый тыххӕй дӕр хъаст кӕнынц. Уыцы хабар дӕр дзы гыццыл раздӕр куыд загътон, Луковскийы хъӕу дынджыр хъӕу ӕмӕ ма ахӕм хъуыддаг дзы имӕ уыцы иунӕг машинӕ ӕппӕт хъӕуыл фаг нӕу. Куыд ӕй загътон, 5000-ӕй цӕрӕгӕй фылдӕр у рӕстӕмӕ. Ма уӕд Мӕздӕджы поликлиникӕйӕн тагъд ӕххуысы службӕйӕн йӕ бон ӕрбацӕуын у Луковскимӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, цӕрджытӕ бадзырдтой тагъд ӕххуысы службӕмӕ ӕмӕ дзы машинӕ нӕ разынди. Ма уӕд уыдон сӕ курдиат балӕвӕрдтой Мӕздӕджы поликлиникӕмӕ, кӕм та рынчындонмӕ. Афтӕ гӕнӕн дзы Вӕййы дзы афтӕ? Ӕрцӕуы ахӕм хабар? Районы Мӕздӕджы цы рынчындон и, уый тынг хӕстӕг у Луковскимӕ. Мӕ сӕ бон у мӕ уыдонӕн дӕр лӕггад кӕной. Хорз. Сослан, ды дӕхӕдӕг, куыд ӕй загътам, афтӕмӕй кусыс зӕххы фарстаты хайады, нӕ? Йе ргом Луковскиимӕ баст цавӕр фарстатӕй лыггӕнинаг хъуыддӕгтӕ? Дӕ хайады дзырдӕн зӕгъӕм. Адӕм ӕрбацӕуынц зӕххы хай агурынмӕ, кӕмӕн хӕдзар аразынмӕ, кӕмӕн подсобный хозяйствойӕн, кӕмӕн йӕ цӕхӕрадонӕн гыццыл бафтауынмӕ. Уый дӕр халсарты куыст кӕнынмӕ. Ома, цӕмӕй дзы фермерон хӕдзарад райрӕзын кӕной, уый тыххӕй? Ӕви нӕ уый цӕхӕрадон фӕфылдӕр уа, ӕви дзы ахӕмты дӕр вӕййы мах? Хигонд подсобный хозяйство фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Гыццыл ныфс чи хӕссы фылдӕр уыдонӕн, уыдон фӕагурынц. Ма сӕ фарстатӕ арӕхдӕр куыд лыггонд ӕрцӕуынц сӕ курдиӕттӕ? Рауайы сын, сымах сын ахӕм бар раттут ӕви куыд? Хорзырдӕм алыг кӕнынц, сымах сын сӕ фарстатӕ хорзырдӕм алыг кӕнут ӕви хатт сын фӕзӕгъут? Хатыр? Хатӕй-хатт вӕййы афтӕ. Уӕрджых куы уа, мӕ возможность куы вӕййы уӕд, бар куы вӕййы уӕд. Науи та науи Мӕздӕджы районы адӕм кусӕг сты, нӕ? Луковскийы цӕрджытӕ та кусынмӕ куыд сты? Йӕ дзырдӕн зӕгъӕм ракуырдтой уӕ зӕхх. Бакусдзысты, цӕмӕй фӕстӕ сӕхицӕн дӕр пайда хӕссой, ма ма районы, там хъӕуы бюджетӕн. Кусынмӕ сӕрӕн адӕм сты. Ныфсджын бакусдзысты. Ноджыдӕр ма цавӕр фарстатӕ лыггонд фӕцӕуы дӕ хайады цӕрджытимӕ? Бырӕттӕ бырӕттӕ калынц ӕмӕ зӕххы нарушенитӕ. Ома кӕм не мбӕлы, уым брӕттӕ акалынц? Кӕм не мбӕлы, акалынц брӕттӕ, фӕндаджы рӕбынты, доны былы рӕбынты. Ӕмӕ брӕттӕ куы акалынц, уӕд сымах уыцы хъуыддагимӕ цы бакӕнут? Стӕй сӕ цӕмӕ акалынц? Брӕтты ласӕн машинӕ дзы нӕ цӕуы? Брӕттӕ ласӕн машинӕтӕ цӕуы ма хъӕуы Луковскийы цӕрджытӕ кӕнынц договор, брӕттӕ ласын договор. Мӕ ахӕм адӕми кӕй нӕ фӕнды фидын, мӕ уӕд сӕ акалынц, кӕм нӕ хъӕуы, уыцы рӕттӕ. Ма дзы ахӕм адӕм бирӕ и? Бирӕ нӕй. Ма иннӕтимӕ та уыцы бадзырдтӕ конд ӕрцыдысты, ӕмӕ уыдон фидынц ӕхца куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма ома ер гыццыл кӕй сты, бадзырд бафыссын кӕй нӕ фӕнды, ӕмӕ ӕхца фидын кӕй нӕ фӕнды, уыдон акалынц брӕттӕ. Уыдон акалынц брӕттӕ, ӕмӕ мах административный мерӕтӕ кӕй хонынц, уыдон кӕнӕм. Мӕ сӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, зонут, чи сты, уый, уымӕн ӕмӕ ӕркӕсут уын номхыгъдмӕ алы ма амӕн бадзырди, нӕй, уӕдӕ цы уӕдӕй акалдта, нӕ хъуыддаг афтӕ уый. Луковский администраци дӕр махимӕ тынг кусы мӕ фӕхабар нын кӕны уыцы хабӕрттӕ, куы рцӕуы йе уӕд. Ӕфхӕрд куыд баййафынц Ересы ӕгъдаухалджытӕ, нӕ закъонӕй бырондӕттӕ чи саразы, уыдон? Куыд сӕ фхӕрут? Фыццаг сын рафыссӕм административон предупреждени, стӕй дӕттӕм ын срок. Мӕ уыцы срокмӕ гӕсгӕ куы не рцӕуы ӕфснайд, уӕд вӕййы штраф. Мэр цалынмӕ хъуамӕ бафснайа, адӕймаг цы брон скодта, уый иу адӕймаг нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ иу къорд адӕймаджы. Закъонмӕ гӕсгӕ 10 боны. 10 бонмӕ хъуамӕ уыцы брондон бафснайа. Ма уӕддӕр, Сослан, уыцы брондӕттӕ иу адӕймаг сӕ скӕны уӕддӕр ӕви цалдӕрӕй? Цалдӕрӕй куы вӕййы, уӕд зын ӕрцахсӕн у. Уӕд та хъӕуы администрацийы хъуамӕ бафснайа. Ма ир афтӕ дзырдӕн зӕгъӕм нӕ, афӕдзмӕ кӕнӕ та афӕдзы рдӕгмӕ цал адӕймаджы афтӕ бафхӕрут, ма рцахсут, сбӕрӕг кӕнут? Фарон афтӕмӕй ахст уыди 170 адӕймаджы. Уый кӕм районы ви? Районы мидӕг. Бирӕ у. 170 адӕймаджы бирӕ у. Ма дзы уӕд Луковский хъӕуы та цас уыди, абон иугӕр Луковский кой кӕнӕм, уӕд? Бирӕ нӕ уыдысты иу 15. Уый афӕдзы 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 мидӕг. Хорз, уӕд уый бирӕ нӕу цӕгӕйдӕр, фӕлӕ районӕн чысыл нымӕц нӕу. Нӕ ныхасмӕ тӕккӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕдӕр, уӕвгӕ фӕстӕдӕр та хонын рекламӕмӕ куы бакӕсӕм, уӕд зоны зӕрдыл лӕууын кӕнын ӕмӕ ныртӕккӕ не студийы телефонмӕ нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй махӕн нӕ редакцийы кусы СМС хъусынгӕнинӕгты телефон, уӕ бонӕй фенӕн у ныртӕккӕ номыр экрантыл. Уырдӕм уӕ бон ӕрвитын у СМС хъусынгӕнинӕгтӕ. Ӕрвитдзыстут та сӕ WhatsApp-мӕ ӕмӕ Telegram-мӕ. Ма кӕд искӕй исты тыхсын кӕны уӕ хъӕуы кӕнӕ уӕ районы цардӕй, йе та хорздзинады тыххӕй уӕ зӕрдыйы радзурын махӕн, уӕд ӕй махӕн фехъусын кӕнут ӕмӕ мах ӕнӕмӕнгӕй фӕцӕудзыстӕм кӕмдӕриддӕр кӕд цӕрут, уӕддӕр. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Абон не студийы уазӕг у Мӕздӕджы районы зӕххы фарстаты хайады сӕйраг специалист Абайты Сослан. Сослан, дарддӕр дзурӕм мах Мӕздӕджы районы уӕвгӕ та бӕлвырддӕр станицӕ Луковскийыл. Фӕлӕ ма цы бафӕрсинаг уыдтӕн, Сослан? Тынг арӕх горӕты дӕр базарты фенӕн вӕййы цыхт ӕмӕ дзы вӕййы фыст Мӕздӕджы конд у, зӕгъгӕ. Иннӕ ахӕм нӕлхӕ, масло кӕй хонынц, уый ном дӕр вӕййы фыст мӕздӕггаг. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Мӕздӕджы уыцы цехтӕ нал кусынц, нӕ ӕхсыры комбинаттӕ чи уыдысты, уыдон ӕхгӕд ӕрцыдысты. Фӕлӕ дзы ӕркӕс уыцы къопмӕ, уӕд дзы фыст вӕййы Дзӕуджыхъӕуы конд кӕй ӕрцыди, уый. Уыцы хъуыддаг тыхсын кӕны мӕн куыд фӕлхасад фӕлхасгӕнӕджы дӕр афтӕ, стӕй ма йӕ куыд зоны, афтӕ уый мӕздӕггӕгты дӕр. Уымӕн ӕмӕ зӕгъынц, махмӕ нӕдӕр уал цыхт кӕнынц, нӕдӕр нӕлхӕ, фӕлӕ афтӕ цӕмӕ уайы, ӕмӕ дзы чидӕр фыссы, мӕнӕ мӕздӕггаг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕм хъыг фӕкӕсы. Эрос, уый афтӕ цӕмӕ уайы, куыд дӕм кӕсы? Мӕздӕджы кӕддӕр уыди ӕхсыры переработкӕ чи кӕны, ахӕм завод мӕнӕ Луковскийы хъӕуы мидӕг и. Стӕй ма иу колхоз Украинӕ уыди, ёй нӕлхӕ дӕр кодта ӕмӕ цыхты продукци дӕр кодта. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы цы фӕстаг 10-15 азы цы экономикӕйы хабӕрттӕ рацыди ӕмӕ мӕнӕ экономический кризис кӕй хонынц, уыдон руаджы ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ абон кусгӕ нал кӕнынц. Фӕлӕ цы уӕд нӕ уый чи уадзы, уый дзы мӕздӕггаг цӕмӕ ныффыссы? Уый афтӕ куы нӕ у, цӕгдзинадимӕ йӕм ӕппындӕр ницы и, нӕ? Мӕздӕджы продукци Дзӕуджыхъӕуы рагӕй уыди тынг спрос ӕмӕ йӕ маркӕ баззади ма сӕрӕндӕр чи сты уӕйгӕнджытӕ. Ома, ир нӕ фӕлхасгӕнджытӕн нӕ дуканитӕм чи цӕуы, уыдонӕн нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ Мӕздӕджы нӕдӕр уал цыхт кӕнынц, хъыгагӕн, нӕдӕр нӕлхӕ. Ӕмӕ дзы фыст куы ай мӕздӕггаг у, зӕгъгӕ, уӕд уым ӕцӕгдзинадӕй ницы и. Афтӕ у хъуыддаг? Афтӕ у. Майр, уыцы хъуыддаг банывыл кӕнын нӕй ӕви уый аразгӕ у, чи цы кӕны, уыцы куыстуӕттӕй сӕ цӕсгоммӕ сӕхӕдӕг, зӕгъгӕ? Куыд зӕгъынц, афтӕ. Сымахӕн сӕ бон уыцы хъуыддагыл никуыд у сахадын, нӕ? Ома уын, куыд фӕзӕгъынц, уӕ брендӕй пайда кӕнынц мӕздӕггаг, зӕгъгӕ. Уый у. Уӕ бон у сахадын? Нӕ. Нӕ? Уӕ бон у цӕуы уыцы хъуыддӕгтыл. Уымӕ ам фӕлхасгӕнджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг хъуыды кӕной, ай цӕгӕйдӕр мӕздӕггаг у ӕви нӕ, фӕлӕ нын Сослан куыд зӕгъа, афтӕмӕй мӕздӕггаг нӕ вӕййынц, уымӕн ӕмӕ дзы хъыгагӕн нал уадзынц нӕдӕр цыхт, нӕдӕр нӕлхӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕм адӕм сӕхӕдӕг сӕхимидӕг цыдӕртӕ ӕлхӕнынц, цы ауӕй кӕнынц, сӕ хӕдзары цы бацахсынц ӕмӕ цы скӕнынц уыцы продукттӕй. Хорз, уӕд дарддӕр иннӕ хорз хъуыддаг цӕуыл бадис кодтам, уый та уыди Мӕздӕджы типографи. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах уыцы цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм табуафси кӕсӕм экрантӕм. 5000-ӕй фылдӕр. Уал газеты иу бонмӕ уадзы Мӕздӕджы типографи. Ацы типографийы кусӕнгӕрзтӕ ма мыхуыр кӕнынц Ирыстоны иннӕ районты газеттӕ дӕр. Две газеты. Мӕздӕджы типографи ӕмӕ нӕ газет уадзыны редакци баиу кодтам иу куыстуаты. Районы мыхуыр кӕнӕм дыууӕ газеты Мӕздӕджы фидиуӕг ӕмӕ Рӕстӕг, хабӕрттӕ, документтӕ. Уый къуыри иу хатт фӕцӕуы. Ӕрӕфы ӕмӕ Дигорайы районы газеттӕ, стӕй Кӕсӕг-Балхъары Майскийы районы газет дӕр мах уадзӕм. Куыстуат кусы нӕ паддзахадон ӕххуысӕй. Газеттӕ уадзын йеддӕмӕ ма ацы типографи кусы корпоративон ӕмӕ хицӕн заказгӕнджытимӕ. Уый фӕрцы типографи йӕ хӕрдзтӕ сӕхгӕны, сцалцӕг кӕны йӕ кусӕнгӕрзтӕ. КСС, кстати говоря. Нӕ типографи йӕхи дары 10 азӕй фылдӕр. Архайӕм заказтӕ исыныл, стӕй нӕ газеты тираж дӕр дӕлдӕр нӕ уадзӕм. Ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ типографийы кусджыты фӕрцы дӕр нӕ рауагъдты, газет уа, чиныг уа, сӕ хӕрзхъӕддзинад дӕлӕмӕ нӕ уадзӕм. Мӕздӕджы сӕйраг газеты ирон ӕрмӕджытӕн дзуапп дӕтты Бӕзыты Ларисӕ. Мӕздӕджы фидиуӕг къуыримӕ дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ хатты рацӕуынц уацтӕ ирон ӕвзагыл. Кӕйдӕр загъдау бирӕ нӕм нӕй кӕсджытӕ. Кӕсӕг ирон ӕвзагыл ис нӕм дыууӕ хъӕуы кӕсджытӕ, стӕй горӕт Мӕздӕджы дӕр. Фӕлӕ гыццыл дзы тӕлмац акӕнӕм бынӕй, ӕмӕ йӕ уӕддӕр алчидӕр бамбары, цӕуыл у уыцы ӕрмӕг, уый. Гъер ныффыссӕм ӕрвылбон царды хабӕрттӕ, ӕгъдауы хабӕрттӕ. Нӕ кӕсджытӕ дӕр нӕм ӕрбарвитынц сӕхӕдӕг исты фарстытӕ ӕмӕ уыцы фарстыты дзуапп фӕдӕттӕм. Нӕ ныхасы тыххӕй районы хайады Иры Стыр Ныхасы тыххӕй, уый куысты тыххӕй дӕр фӕфыссӕм. Бӕрӕгбӕтты тыххӕй ирон бӕрӕгбӕтты ӕмдзӕвгӕтӕ ныммыхуыр кӕнӕм иронау. Ис нӕм ӕрмӕг дзӕвгар. Ирон кӕсджытӕн ӕмӕ иннӕтӕн дӕр ацы типографи рауагътой Цгъойты Белайы ирон дзырдуат. Хуызджын нывтимӕ рауадзын фадат нӕ уыди, ӕмӕ йӕ ныммыхуыр кодтой урс-сау нывтимӕ. Ныр цӕттӕ кӕнынц дыккаг тираж. Ӕмӕ мӕнмӕ дӕр цымыдисаг фӕкасти, ӕмӕ рарвит ма мӕм ӕй зӕгъын электронной почтӕйы ӕмӕ мӕм ӕрбарвыста, ӕмӕ йӕм куыд кастӕн, уӕд мӕм тынг дзӕбӕх фӕкасти. Нывджын нывтӕй ныв ӕмӕ йыл иронау фыст ӕмӕ уырыссагау фыст цы нысан кӕны, уыцы ныв уый. Мӕздӕджы типографийӕн ис рагон ӕмӕ хъӕздыг истори. Йӕ куысты фыццаг къӕпхӕнты райдыдтой нудӕсӕм ӕнусы астӕу. Уӕд рӕстӕджы ам ныммыхуыр кодтой зындгонд георгиаг трактат. Куыстуаты архивы ис советон заман уагъд газеттӕ. Фӕндзай ӕхсӕзӕм аз ӕмӕ уӕддӕр ма хуынди Сталинская правда. Кӕд фӕндзай ӕртыккӕгӕм азы нал уыди Сталин, уӕддӕр мне афтӕ цыбыр уыдис. Ныртӕккӕ типографи дарын зын у. Мыхуырон рауагъдтытӕ фылдӕр кусынц паддзахады ӕххуысӕй, фӕлӕ Мӕздӕджы типографи архайы, агуры мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй кусы йӕ рӕзтыл. Къацты Иринӕ, Рӕмонты Олег, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Сослан типографиимӕ мӕ тынг цымыдисаг фӕкасти раст зӕгъгӕйӕ. Уал азы йӕхӕдӕг йӕхи дары, ноджы ма лӕггад кӕны канд Цӕгат Ирыстоны редакциты нӕ, фӕлӕ ма Кӕсӕг-Балхъарын дӕр. Зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг ӕппӕт фыццаг цавӕр газеттӕ бакӕсыс, куы сӕ райсыс, уӕд? Мӕн ӕрдӕбон кӕй загъта Базиты Ларисӕ, куысты мидӕг дыууӕ газеты дӕр райсын мӕ дыууӕ дӕр кӕсын. Зӕрдиагӕй мӕ ӕхсызгонӕй. Мӕ ппӕты фылдӕр цӕй тыххӕй уарзыс кӕсын, цавӕр ӕрмӕджытӕ? Республикӕйы хабӕрттӕ ма дзы дзӕбӕх ӕвдыст цӕуы. Боныгон районы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон дзы дзӕбӕх ӕвдист вӕййынц ма. Мӕ ӕрдӕбоны хъуыды кӕнын у ппӕты тынгдӕр кӕцы хабарыл бацин кодтай, куы бакастӕ, уӕд? Кӕнӕ дын ӕхсызгон уыди? Мӕнӕ ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй. Ома? Мӕнӕ ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй дзы кӕй фӕссынц ма. А, нӕ уый дзы, ома хъусынгӕнинӕгтӕ куы вӕййы, нӕ цавӕрдӕр ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй. Ома ды ӕппӕты фылдӕр уарзыс кӕсын ӕрмӕджытӕ ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй. Афтӕ? Раст дӕ бамбӕрстон? Стӕй историйы хабӕрттӕ дӕр дзы вӕййы, районы цы истори рцыд, стӕй республикӕйы дӕр. Ерма иннӕ хъуыддаг нӕ иугуыр афтӕ культурӕмӕ рахызтыстӕм тынгдӕр истори, бӕрӕгбӕттӕ, уыдон иудӕр баст сты культурӕимӕ. Уӕд ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Уым та ныхас цӕудзӕни Луковскийы культурӕйы хӕдзарыл ӕмӕ ма ӕндӕр хъуыддӕгтыл, цавӕртыл, уый та базондзыстӕм ныртӕккӕ. Иристони культури сгухт косӕг Елена Чуркина Луковскийи станичи культури галуани косуй еуӕндӕс ӕма инсӕй анзи. Ечи ӕнзтӕндӕргъчи ачи бунатмӕ зелуй ӕхе хӕдзари хузӕн. Галуан фӕстаг хатт цалцӕггонд ӕрцудӕй цалдӕр анзей размӕ. Ӕййевд ӕрцудӕнцӕ ӕ сӕр ӕма е ӕндагон фӕрстӕ, фал ма хуӕздӕр гъӕуагӕй лӕууй кӕсӕн зал. Адӕн равдисти рӕстӕги чи зали фӕббадунцӕ, е ӕй кӕнуйнаг. А бадӕнтӕ ин гъӕуй баййевун, сценӕбӕл гъӕуй ниссадзун кулиситӕ ӕма си фулдӕр чирӕгътӕ искӕнун. Е е косгути къулумпи нӕ кӕнуй. Ами ес сувӕллӕнттӕн аллихузи къуӕрттӕ. Ахур сӕ кӕнунцӕ цӕмӕдессаг зонундзийнӕдтӕбӕл. Елена Мастер бӕрзонд хӕссуй Луковскийи адӕмон казакти ансамбль «Терцей» дӕр. Къорд арӕх фӕууй аллихузи фестивальти ӕма еристи. Фондз ӕма инсӕй анземӕ ансамбль еума дууӕ хатти нӕ райста фиццаг бунӕттӕ. Работать мы любим. Кусын мах тынг бирӕ уарзӕм. Хъазахъӕгты ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнӕм. Махмӕ ма ис сывӕллӕтты къорд дӕр. Сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй цӕуынц нӕ галуанмӕ. Ам сӕ ахуыр кӕнӕм сфӕлдыстадыл. Ис ма нӕм куклаты театр. Уым дӕр тынг цымыдисӕй архайынц. Луковскийи казакти ӕхсӕнади ес 100 адӕймагемӕй фулдӕр. Ӕма кӕд ӕндегӕй рацӕугӕй сӕ уӕледарӕс хецӕн кӕнуй иннӕ адӕнӕй, уӕддӕр етӕ дӕр алли сӕумӕ цӕунцӕ куститӕмӕ ӕма цӕрунцӕ хумӕтӕг цардӕй. Сӕ ӕхсӕнадӕ хъӕбӕр архайуй ӕригон фӕсевӕди гъомбӕлдзийнадӕбӕл. Казактӕ арӕх сӕхе ӕхцай фӕлласунцӕ сувӕллӕнтти аллихузи ефсӕрхуни мадзӕлттӕмӕ. Кӕчитими исахур унцӕ берӕ пайда гъуддӕгтӕбӕл, дзагъдан ӕрӕги сувӕллӕнтти хӕццӕ ниййаразтонцӕ бӕлӕстӕ. Казачестве еуджийнадӕн сӕхецӕн бунат нӕййес, фалӕ поселокки чи аргъауӕндонӕ ес, уоми син равардтонцӕ авар. Не просто так. У нас Мах цӕттӕ кӕнӕм хъаурӕгин ӕма хъӕбатӕр фӕсевӕд. Раздӕр нӕмӕ адтӕй лагерь. Уордӕги рацӕуидӕ цӕттӕ салдӕттӕ. Нур ба ӕхцай фӕрӕзнитӕй нӕ хъӕртӕн. Хецауадӕй ӕнхус хезӕн, нӕхе бон нечи ӕй. Мӕздӕги райони цӕргутӕн ма сӕ хъазардӕр бунӕттӕй еуей мемориал. Ачи чуртконд ӕрцудӕй тугъди рӕстӕги Луковский хъӕбатӕрдзийнадӕ ка равдиста, е адӕни сӕребарӕбӕл, уони номбӕл. Это был первый наказ из Хъӕуыхицауы бынатмӕ мӕ куы взӕрстой, уӕд адӕм тынг куырдтой, цӕмӕй скӕнӕм ацы мемориал. Ныр фарӕстӕм маймӕ цы мадзӕлттӕ фӕкӕнӕм, уыдон ам саразӕм. Арӕх нӕм ӕрбацӕуынц скъолатӕй ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕй. Кӕд Луковскийи цӕруй берӕ адӕнихӕттитӕ, уӕддӕр ами байзадӕй лимӕнджийнадӕ. Ӕма станичи хецауади бон цӕйбӕрцӕбӕл ӕй, уойбӕрцӕбӕл адӕни фарстатӕ лух кӕнунцӕ. Саулохти Лана, Суанти Алан, Иристон ТВ. Сослан, еудон та уыдысты Луковскийы культурӕйы хӕдзары ӕмӕ хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады хабӕрттӕ. Нӕ? Куыд нын загътой, мӕ нӕ уацхӕссӕг куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй культурӕйы хӕдзары цалцӕггӕнинаг у, адӕм кӕм фӕбадынц, йӕ уыцы зал. Цавӕр пълӕнттӕ ис администрацимӕ уымӕ базилыны тыххӕй? Федералон программӕмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзӕни ремонтгонд дыууын нудӕсӕм азы. Ног азы? Ног азы. Ӕмӕ йӕм базилдзысты, ӕмӕ уӕд бадзӕбӕхтӕ уыдзӕни, нӕ? Уый культурӕйы хӕдзар. Ер, куыд загътой, афтӕмӕй хъазахъхъӕгтӕ та сты аргъуаны сӕ бынат уым и. Ӕмӕ дзы афтӕ гӕнӕн ис, цӕмӕй сын цавӕрдӕр хицӕн бынат радтой хъазахъхъӕгтӕн? Иуыл ӕртӕккӕ архайынц сӕ хъӕуы мидӕг дӕр. Нӕу ӕмбырд кӕнынц ӕртӕккӕ аргъуаны мидӕг. О, уый дзы бирӕ адӕм вӕййы, се хсӕнады цал адӕймаджы бацӕуынц аргъуаны? Нӕ бацӕуынц. Сӕ тӕккӕ активисттӕ кӕй хонынц, уыдон вӕййынц. Ноджы ма ер зонӕм иу ахӕм къорд сӕм и, зарӕггӕнджыты къорд нӕ, хуыйны Терци. Уыдон дӕр хъазахъхъӕгты ӕхсӕнадмӕ нӕ хауынц? Хауынц. Ӕмӕ сын уӕд цӕгӕйдӕр бынат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зын ссарӕн вӕййы утӕппӕт адӕмӕн. Ӕмӕ кӕм пълан кӕнынц, кӕм сын скӕндзысты бынат? Хъӕуы мидӕг ӕви уыдон дӕр Мӕздӕгмӕ ахӕсдзысты? Бакомдзысты Мӕздӕгмӕ цӕуын? Кӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕ уа, хъӕуы мидӕг агурынц. Иуыл кусынц ӕртӕккӕ, цӕмӕй хъӕуы мидӕг ссарой бынат. Сослан, ма дон та дӕхицӕн хъазахъхъӕгты царды уагӕй дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Царды мидӕг цӕуы, цӕмӕй сӕ концертон программӕтӕ, культурон программӕтӕ тынг куыдӕй фӕхонынц. Хорз сӕ саразынц. Арӕх сӕм фӕкӕсыс ды дӕхӕдӕг куы раттынц, уӕд стӕй науи концерттӕ районы арӕх саразынц. Районы цы бӕрӕгбӕттӕ вӕййы, уым вӕййынц алы бӕрӕгбоны дӕр. Стӕй иу хатт уыдтӕн ирон чындзӕхсӕвы мӕ уым дӕр уыдысты мӕ дзӕбӕх ӕгъдау скодтой. Мӕ дзы цавӕр зарджытӕ кодтой ирон чындзӕхсӕвы? Уырыссаг зарджытӕ кодтой, фӕлӕ иннӕ адӕм сыл дӕр. Бахъӕлдзӕг сты. Науый хъазахъхъӕгты зарджытӕ сты тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ, нӕ? Стӕй кафын кӕй нӕ фӕнда ӕмӕ чи нӕ зона, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн рацӕудзӕни ӕмӕ акафдзӕни. Вӕййы афтӕ дӕр. Вӕййы? Уый та ӕвӕццӕгӕн баст у зарӕджы тыхимӕ, нӕ? Уымӕн ӕмӕ зарӕг у адӕмы уд. Ӕмӕ дзы баиу вӕййынц ӕхцондзинад ӕмӕ хъыг, хӕлардзинад, хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ маст. Ныртӕккӕ мах кӕсӕм мӕнӕ йе уыцы ансамбль Терцийы нывтӕм, скъуыддзӕгтӕм. Нӕма уыди музыкӕ, фӕлӕ уыди зарӕг. Ӕмӕ йын нӕй адӕймаджы цардӕй адих кӕнӕн зарӕг, барӕсугъд кӕны цыфӕнды мадзал дӕр. Адӕмон уацмыстӕ ӕмдзу кӕнынц станицӕ Луковскийы цӕрджытимӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй бирӕ азты дӕргъы бынӕттон адӕм архайынц ансамбль Терцийы, куыд загътам, афтӕмӕй. Ансамбль свӕййы алыхуызон ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты уӕлахиздзау. Стӕй ацы сфӕлдыстадон къорд парахат кӕны хъазахъхъаг культурӕ, стӕй рӕзын кӕны хъазахъхъӕгты сфӕлдыстадмӕ. Фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ йӕ уыцы фӕлтӕрддзинад дӕттынц кӕрӕдзийӕн. Ныртӕккӕ та ма зӕгъдзынӕн уыимӕ, фӕззӕг у афӕдзӕн йӕ бӕркадджындӕр заман. У чындзӕхсӕвты рӕстӕг. Ӕмӕ уын ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм ансамбль Терци хъазахъхъаг цардыуаг равдисынӕн цы концерт бацӕттӕ кодта, йе уый скъуыддзаг табуафси. Казаки, а чего это вы тут ходите? А мы за невестой своей. У вас товар, а у нас купец. Глядите, какой казак! И лицом пригож, а какой наездник! Давно мы вас ждали, давно мы вас ждали, ковры расстилали. Еу та ма зынаргъ ӕмбӕлттӕ уыди Мӕздӕджы районы станицӕ Луковскийы культурӕйы цардӕй хӕрзцыбыр скъуыддзаг. Уыйадыл нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Ӕз ма уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Мӕздӕджы районы зӕххы фарстаты хайады сӕйраг специалист Абайты Сослан. Сослан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый мӕнӕ нӕ фарстытӕн дзуапп кӕй лӕвӕрдтай, уый тыххӕй. Бузныг, хӕрзизӕр ут. Тӕккӕ фӕстӕмӕ цӕудзынӕ Мӕздӕджы районмӕ ӕмӕ дӕ фӕндаг хорз рауайӕд. Бузныг. Ӕнӕмастӕй. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та ма цы зӕгъынмӕ хъавын? Мах цӕттӕ стӕм цыфӕнды ранмӕ дӕр ацӕуынмӕ ӕмӕ уӕ цы тыхсын кӕны, уый равдисынмӕ. Ӕрдзурынмӕ цӕттӕ стӕм канд риссаг фарстатыл нӕ, фӕлӕ ма уӕ хорзы хабӕрттыл дӕр. Уе нтыстдзинӕдты ӕмӕ уе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Сӕрмагондӕй сымахӕн нӕ редакцийы кусы телефон, уырдӕм уӕ бон у СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ рвитын, стӕй йӕм дзурын. Номырмӕ фыссӕн и WhatsApp ӕмӕ Telegram-мӕ, уынут ӕй уӕ экрантыл уыцы номыр. Кӕмфӕнды куы уат, уӕддӕр ӕм ацӕудзыстӕм, ӕрмӕст нын рагацау фехъусын кӕнут, мӕнӕн ӕм ахӕм ӕмӕ ахӕм фарстайы, зӕгъгӕ. Уыйадыл сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.